тӗлне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнчи «Республика» ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Регина Кубайкина. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ӑсталӑх тупӑшӑвӗ республикӑри 26 вӗрентекен професси ӑмӑртӑвне хутшӑнать. Е транспорта юсамалла, е штраф тӳлемелле. Шупашкар хулинчи промышленноҫ зонинчи чи кирлӗ ҫул-йӗре юсама пуҫланӑ-и? Сӗт пухакансем юлашки эрнере хаксене 2 тенкӗ те 40 пус таран чакарнӑ. Мӗншӗн? Сӑлтавне канашлура сӳтсе яврӗҫ. Уйрӑм хуҫалӑхра сӗт суса илессипе Чӑваш Республики ҫӗршывра 14-мӗш вырӑнта. Фермерсем пуҫтаракан сӗт пӗтӗмӗшле калӑпӑшпа 60 процент йышӑнать. Ҫавӑнпа та ӗне тытакансенчен сӗте тивӗҫлӗ хакпа йышӑнни пӗлтерӗшлӗ. Экспортпа ҫыхӑннӑ чӑрмавсене пула сӗт пухакансем юлашки эрнере хаксене 2 тенкӗ те 40 пус таран чакарнӑ. Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов паян сӗт пухакан усламҫӑсемпе, завод ертӳҫисемпе тӗл пулчӗ. Сӗте шыв хушнипе унӑн пахалӑхӗ чакать. Унтан нимӗнле хӑйма, тӑпӑрчӑ, турӑх тата ытти ҫимӗҫ хатӗрлеме пулмасть. Республикӑри кашни муниципалитетра сӗте 10-15 процент шыв хушнине ҫирӗплетрӗ Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов. Ку тата ытти ҫивӗч ыйту канӑҫ памасть ҫак тытӑмра вӑй хуракансене. Паянхи кун заводӑн 23 тенкӗ цена. Население кӑҫта 18, кӑҫта 20 ҫав пек разбегпа вӗсем расчет тӑваҫҫӗ. 18 тенкӗ население вӑл хакӗ йӳнӗ. Ӑна кунта ӗнтӗ правительство хутшӑнса ҫак хакне мӗнле пайпа субсидипе, может ӗнтӗ дотаци параҫҫӗ, ӑна калаймастӑп. Ҫавӑн пек пӗр виҫӗ-тӑватӑ тенкӗ хушса тавӑрса парсассӑн вӑл ҫак йывӑр вӑхӑтра ҫак ӗне тытакансене, населенисене питӗ пулӑшу пулмаллаччӗ ӗнтӗ вӑл. Аграрисене ҫулсерен патшалӑх пулӑшӑвӗпе хавхалантарма тӑрӑшаҫҫӗ. Патшалӑх пулӑшӑвӗ парса кӑна пулӑшма пултаратпӑр эпир пурне те, завочӗсене те, килти хушма хуҫалӑхсене шел пулин те, ЛПХсене те пӗрне малтанхи пек пулӑшмалли май ҫук паянхи кун. Эпир ун чухне ӗне пӑхнӑшӑн, ӗне усранӑшӑн 2 000 ҫурӑ тенкӗ таран параттӑмӑрччӗ, 3 000 ҫурӑ, 4 000 ҫурӑ кашни ӗнешӗн. Ахаль только ҫак самозанятыйсем урлӑ кӑна пулӑшма пултаратпӑр. Республикӑра 10 000 ытла ҫын пӗлтӗр хӑй ҫине ӗҫлеме пуҫланӑ. Мӑйракаллӑ шултра выльӑх усракансене пӗр ӗнешӗн 5500 тенкӗ, икӗ ӗнешӗн 6500 тенкӗ, виҫӗ ӗне тытакансене 7500 тенкӗ параҫҫӗ. Ӗне чуптарсан кӑҫалтан пӗтӗм тӑкакне патшалӑх шучӗпе саплаштараҫҫӗ. Ҫак йывӑр вӑхӑтра кӑшт чӑтмалла тесе каласа хӑварасшӑн. Паян эпир перекупщиксене те ыйтрӑмӑр, иртӗнмелле мар, укҫа ӗҫлесе илмелле пултаратӑр тесе заводсене те. Халь ку эрнере, ку пӗтӗмлетсен ӗнтӗ, эпир калаҫса татӑлтӑмӑр халь район ертӳҫисем, муниципальный округ ертӳҫисем ҫак пӗтӗм хӑйсен территоринчи сӗт пуҫтаракансене, вӗсем ӑҫта суда ҫав заводсемпе пуҫтарӑнса калаҫаҫ те, вара тепӗр эрнерен пуҫтарӑнса мӗнле пирӗн республикӑра вӑтам хак пулмаллине сӳтсе яма тӑрӑшатпӑр. Хӑш-пӗр муниципаллӑ округ ертӳҫисем пӗр литршӑн сӗт хакӗ 20 тенкӗрен чакмалла мар тесе сӗнчӗҫ. Ҫитес эрнере Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов ку ыйтупа пуринпе те тепӗр хутчен тӗл пулма шантарчӗ. Лапсар тӑкӑрлӑкӗ Шупашкар хулинчи промышленноҫ зонинчи чи кирлӗ ҫул-йӗрсенчен пӗри. Кунта 90 ытла предприяти вырнаҫнӑ, складсем нумай. Хӑй вӑхӑтӗнче ҫак ҫула предприятисен ӗҫченӗсене явӑҫтарса сарнӑ. Паян кунта ҫивӗч ыйту тӑрать. Тахҫанах юрӑхсӑра тухнӑ Лапсар ҫулӗ нумай ҫынна канӑҫ памасть. Хальлӗхе кунтан ҫӳрени водительсене сӑтӑр ытларах кӳрет. Е машин юсамалла, е штраф тӳлемелле. Тӗлӗкре курнӑ ҫак ҫул. Ҫывӑрнӑ чухне тӗлӗкре курать. Пӗрре тухса кайрӑм-тӑк, он нуша курнӑ тем пек лучше пахчара гектар улма кӑларап ҫакӑнта ҫӳриччен. Машинӑна та сӗнет пуль-ха. Ой, запчастьсем хаклӑ халь. Машина питӗ пӗтеретнӗ. Питӗ пӗтерет чӑнах та. Нумай ҫынсем кунта шалӑвса тӑваҫ ҫамрӑк машинӑсем. Пӗчӗк машинӑпа кайма тем более. А еще круженныйсем ҫӳренӗ чухне вон трубасем, мӗнсем тухаҫ, плитасем, мӗнсем. Кунта шӑпӑкки ҫунта ӳкес те пуҫ, ванас те кирпӗчсем кунта тӑкӑнас кунта тепӗр чух пулаҫҫӗ пеккисем. Питӗ йывӑр ҫӳреме. Лапсар ҫулӗ ҫинче техника пӗрмаях шар курать. Транспорт ҫинчен тиевсем ӳкни те сайра пулакан тӗслӗх мар. Кирпӗчсем тӑтӑшах йӑтӑнса анаҫҫӗ. Влаҫра тӑрӑшакансем ҫак тӑватӑ ҫухрӑм ҫула юсама пӗрмай шантараҫҫӗ. Тинех вӑхӑт ҫитрӗ. Проект докуменчӗсене экспертиза витӗр кӑларнӑ хыҫҫӑн подрядлӑ организаци тӳрех ӗҫе тытӑнма шутлать. Ҫавна май Чӑваш Республикин транспортпа ҫул-йӗр хуҫалӑхӗн министрӗ Владимир Осипов Лапсар тӑкӑрлӑкӗнче вырнаҫтарнӑ предприятисен ертӳҫисемпе тӗлпулу ирттерчӗ. Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн депутачӗсем те унта хастаррӑн хутшӑнчӗҫ. Ку ҫул ыйтӑвӗ темиҫе ҫул каяллах ӗнтӗ питӗ ҫивӗч тӑрать. Кунта мӗн чухлӗ ыйтусем, мӗн чухлӗ обращенисем пулнӑ, кунта ӗҫлекен предприятисем ҫинчен, Кунта вообще пурӑнакан, ҫак тӑрӑхра пурӑнакан даже дачниксем те ну, кунта нумай питӗ. Ну, халӗ чӑнах та каламалла, что пирӗн республикӑран кунта укҫа уйӑрса панӑ. Хула администрацийӗ ку ыйтупа ӗҫлет, ҫирӗппӗн ӗҫлесе пырать, кашни кунах тачӑн ӗҫлесе пырать. Ну, ҫак проектӑн тунӑ чӑнах та кунта пысӑк ыйтусем сиксе тухаҫҫӗ халь. Кунта ҫӗр айӗнче выртакан тӗрлӗрен коммуникацисем ҫак ӗҫсене тума пока паянхи кун чӑрмантараҫҫӗ. Тата ҫакна каласа хӑвармалла. Ҫак ҫула туса пынӑ чухнех кунта ҫак тӗрлӗрен шӑтӑк-путӑксене хупласа пыма, машинӑсем тӗрлӗрен транспорт кунта ҫӳреччӗр тесе вӗсем юнашарах ҫав ӗҫсене туса пыратпӑр терӗ. Транспорт ҫӳреме кунта ҫулне обеспечить туса хӑваратпӑр тесе каларӗҫ. Ҫак тоже кирлӗ япала. Ӗҫ кал-кал кайсан Лапсар тӑкӑрлӑкӗнче ҫитес вӑхӑтра сарлака яка ҫул, ун айккипе тротуарсем пулмалла. Республика кӑларӑм валли Мария Шагарова, Павел Иритков. Сывлӑх сыхлавӗн наци проекчӗпе килӗшӳллӗн Чӑваш Енре куҫса ҫӳрекен фельдшерпа акушер пункчӗсем те ӗҫлеҫҫӗ. Ҫакӑ ял-хула ҫыннин сывлӑхне ытларах та тӗпчеме май парать. Акӑ иртнӗ ҫул республикӑра 814 пин ҫын медицина тӗрӗслевӗ витӗр тухнӑ. Малтанхи ҫулпа танлаштарсан ку 8% ытларах та. Ҫак тата ытти ыйтӑва хускатрӗҫ Чӑваш Республикин сывлӑх сыхлавӗн министерствин анлӑ ларӑвӗнче. Иртнӗ ҫул республикӑри сывлӑх сыхлавӗн тытӑмне аталантарма 27 миллиард тенкӗ уйӑрнӑ. Наци проектне пурнӑҫламалла, кадрсемпе тивӗҫтермелле, цифра ҫине куҫармалла тата ытти те. Нухрата ҫак енсемпе ытларах ӗҫе янӑ. Перекетлӗ поликлиника вӑй илсе пырать. Чӑваш Енри сыватмӑшсенчен 76 проценчӗ ку проектпа тимлет. Кунта ҫакна та палӑртса хӑвармалла. Ача-пӑча поликлиникисенчен пурне те федераци стандарчӗпе килӗшӳллӗн йӗркеленӗ. Медицина тытӑмне цифровизацилесси вӑй илсе пырать. Тухтӑр патне электронлӑ майпа ҫырӑнаҫҫӗ. Шур халатлисем ҫулсерен 20 пин ытла онлайн-консультаци ирттереҫҫӗ. Малтанхи пулӑшу парассине республикӑра вӑйлатса пыраҫҫӗ. Ҫулсерен сыватмӑшсене ҫӗнетеҫҫӗ. Кӑҫал 29 объекта хута яма тата 13 поликлиникӑна тӗпрен юсама тӗллев лартнӑ. 42 ҫӗнӗ автомобиль, 231 кирлӗ оборудовани. Пурлӑх никӗсӗ пуянлансах пырать. Паллах, ҫитменлӗхсемсӗр те мар. Кадр ыйтӑвӗ ҫивӗч тӑрать. Тӑрӑхсенче ӗҫлеме 350 ҫын кирлӗ. Ку ҫитменлӗхе май килнӗ таран уҫӑмлатма тӑрӑшаҫҫӗ. Земство фельдшерӗ тата Земство тухтӑрӗ программӑсемпе иртнӗ ҫул ҫеҫ 391-ӗн аякри ялсемпе хуласене ӗҫе вырнаҫнӑ. Республика кӑларӑм валли Милена Алексеева, Алина Сусметова. Кирек хӑш вӑхӑтра та этемлӗхӗн черчен пайӗ хӑйӗн ӑшӑлӑхӗпе пурнӑҫӑн йывӑр саманчӗсене ҫӑмӑлрах тӳссе ирттерме пулӑшнӑ. Ҫирӗп чунлӑ пикесемпе хӗрарӑмсене чылай чухне хӑйсене те тӗрев кирлӗ. Ҫакна шута илсе Чӑваш Енри хӗрарӑмсен канашӗ ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакан салтаксен мӑшӑрӗсемпе амӑшӗсене пӗр чӑмӑра пухакан пӗрлешӳ йӗркеленӗ. Унӑн пӗрремӗш тӗл пулӑвне Юлия Адюкова ҫитсе килчӗ. Пулӑшу ҫумрах. Ҫакна ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакансем те, вӗсен ҫывӑх ҫыннисем те туйма тивӗҫ. Тӗл пулӑва килнӗ хӗрарӑмсен кашнийӗн хӑйӗн шӑпи, хӑйӗн ыйтӑвӗ. Елена Бугрован мӑшӑрӗ ятарлӑ ҫар операцийӗнче паттӑрла пуҫне хунӑ. Ачисене ҫитӗнтерме ҫӑмӑлах мар ӑна. Ҫавӑнпа та патшалӑх, республика ертӳлӗхӗ кӳрекен пулӑшӑвӑн пӗлтерӗшне никамран лайӑхрах туять вӑл. Халӗ хӗрарӑмӑн чуна уҫса калаҫма пӗр шухӑшлӑ ҫынсем те пур. Вӗсемпе хӗрарӑмсен пӗрлӗхӗнче тӑтӑшах тӗл пулма пулӗ. Вӗсене психологи, психологсен пулӑшӑвӗ те питӗ кирлӗ. Пӗрле пухӑнсан вӗсем пӗрле калаҫса хӑйсен чунти йывӑр япалисене пӗр-пӗринпе калаҫса татма пултараҫҫӗ тесе шутлатӑп эпӗ. Хӑйсем хушшинче тӗрленӗ ыйтусене те пӗр-пӗринпе татса параҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫакӑн пек мероприятисене вӗсене тусах пымалла. Хӗрарӑмсемпе психолог та калаҫрӗ. Вӑл стресс чирӗ ан ертӗр тесен чунпа тата чӗрепе питӗрӗнсе лармалла маррине каларӗ. Салтаксен ҫывӑх тӑванӗсем лӑпкӑ пулсан Тӑван ҫӗршыв хӳтӗлевҫисене те ҫӑмӑлрах-ҫке. Тӗл пулӑва пухӑннисенчен тӗрлӗ ыйту янӑрарӗ. Хӑшӗ-пӗрне вырӑнтах татса пачӗҫ пулсан, теприсене вӑхӑт иртсен хуравпа савӑнтарӗҫ. Хӗрарӑмсен пӗрлӗхӗ этемлӗхӗн черчен ҫуррине лӑплантарма та, шанӑҫ парнелеме те пулӑшрӗ. Малашне ҫакнашкал калаҫусене кашни уйӑхрах ирттерӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Анна Центовская, Юрий Марков. Айӑпланнисене тӗплӗн тӗрӗслеҫҫӗ, социаллӑ пулӑшу кирлисене тупса палӑртаҫҫӗ, психологсемпе пӗрле уйрӑм программӑсем хатӗрлеҫҫӗ. Сӑмах уголовлӑ айӑплава пурнӑҫлакан тытӑмра вӑй хуракан социаллӑ ӗҫченсем пирки пырать. Вӗсем кӑҫал пӗрремӗш хут хӑйсен професси уявне паллӑ тӑваҫҫӗ. Уголовлӑ айӑплава пурнӑҫлакан тытӑмри социаллӑ ӗҫченсем саккуна пӑснисене пур тапхӑрта та ятарлӑ пулӑшу параҫҫӗ. Ирӗке тухсан ҫемьере тата ҫынсемпе хӑвна мӗнле тытмалла, ӑҫта ӗҫ шырамалла? Нумай ыйтӑва уҫӑмлатма пулӑшаҫҫӗ социаллӑ ӗҫченсем. Екатерина Михеева 12 ҫул ӗнтӗ ҫак тивӗҫе пурнӑҫлать. Пысӑк яваплӑха туйса тӑрӑшмалла, мӗншӗн тесен йӗркене пӑснӑскерсене тӗрӗс ҫул ҫине кӑларасси чи йывӑр ӗҫсенчен пӗри, тет айӑплисене пулӑшу аллине тӑсса паракан, ирӗкре мӗнле пурӑнмалли пирки сӗнӳ-канаш паракан. Чӑваш Енре юсав учрежденийӗнче вӑй хуракан тепӗр 11 ӗҫчен те Екатерина пекех шухӑшлать. Республика кӑларӑм валли Мария Шагарова, Дарья Веселова. Хӑвна ху сунтал тетӗн пулсан – тӳс, мӑлатук тетӗн пулсан – ҫап, тесе ҫырнӑ Александр Артемьев «Симӗс ылтӑн» повеҫре. Судпа айӑпланнисене ӗҫпе юсанма ирӗк панӑ, вӗсем чӑх какай тирпейлесе агрохолдингра ӗҫлесе шалу илме пултараҫҫӗ. Социаллӑ адаптаци проекчӗ ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланса пырать. Общежитире арҫынсем валли 100 вырӑн хатӗрленӗ. Вӗсене йӑлари мӗн пур хӑтлӑхпа тивӗҫтернӗ. Апат-ҫимӗҫ ӑшӑтмалли кӑмакасем, йӑлара усӑ курмалли савӑт-сапа, ҫывӑрмалли хӑтлӑ пӳлӗмсем. 60 арҫын кунта халӗ вырнаҫнӑ та ӗнтӗ. Кунта пӗр пур услови те пур. Хамӑр лайӑх туятпӑр хамра. Телефонсемпе усӑ куратпӑр, лавккана тухса ҫӳретпӗр. Тавансемпе тӗл пулатпӑр. Эп хам ӗҫлеп готовый хатӗр продукцине шантаратпӑр. Ӗҫлетпӗр. 2017-мӗш ҫултанпа патшалӑх айӑпланӑ ҫынсене ӗҫе явӑҫтарас тата обществӑна юрӑхлӑ ҫынсем тӑвас тесе юсав центрӗсем йӗркелеме тытӑннӑ. Предприятинче кунта 100 ҫын валли ӗҫ вырӑнӗ хатӗрленӗ. Паянхи куна утмӑла яхӑн арҫын кунта ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсем чӑх аш-какайне тирпейленӗ предприятинче вӑй хураҫҫӗ. Предприяти ертӳҫисем Чӑваш Республикин ФСИН управленийӗпе пӗрле айӑпланӑ арҫынсем валли тивӗҫлӗ ӗҫ тата кану вырӑнӗсем йӗркеленӗ. Паянхи куна Чӑваш Республикинче ҫакӑн евӗр ҫичӗ центр пур. Пурте вӗсем юсав учрежденийӗ ҫумӗнче йӗркеленнӗ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Дарья Веселова. Чӑваш Енре ҫулталӑк вӗрентекенӗ 2023 конкурсӑн республика тапхӑрӗ пуҫланчӗ. Вӑл педагогсен ӑсталӑхне професси тӗлӗшӗнчен хак паракан 11-мӗш ӑмӑрту. Чи-чи лайӑххи те маттурри ята ҫӗнсе илессишӗн тӗрлӗ муниципалитетран килнӗ 26 вӗрентекен тупӑшать. Ӑмӑртӑвӑн пӗрремӗш кунӗ мӗнлерех иртнине манӑн ӗҫтешсем те сӑнарӗҫ. Куллен янӑракан шӑнкӑрав сассине вӗрентекенсем тахҫанах хӑнӑхса ҫитнӗ ӗнтӗ. Анчах хальхинче ӑна вӗсем кӑшт урӑхларах йышӑнчӗҫ. Педагогсен хӑйне евӗрлӗ экзамен тейӗн. 45 минутра вӗсен хӑйсен ӑсталӑхне туллин кӑтартмалла, чи маттурри пулнине ӗнентермелле. Ҫамрӑк калчасенчен тухӑҫлӑ ҫимӗҫ ӳстересси ҫӑмӑл ӗҫ мар. Апла пулсан та вӑл вӗрентекенсене савӑнӑҫ кӳрет. Ҫакна Етӗрне хулинчи иккӗмӗш шкулта физкультура предметне пӗлӳ паракан Александр Александров тӗслӗхӗпе те ҫирӗплетме пулать. 26 ҫул ӗҫлеп те пирӗн арчара нумай пур вӑл пӗлнисем. Вот халь ҫав ачаран кӑлармалла, жюрисене тӗлӗнтермелле. Мечӗкпе анчах мар, шар та кирлӗ кунта. Вот кунта ман парашют пурччӗ. Юлашкинчен он Панулми та илсе патӑм. Пурнӑҫра ведь вӑл хам предмета мухтаса та каламас. Питӗ кирли вӑл хусканасси, чупасси, калӑпӑр, тӗслӗхрен, автобуса чупса хуса ҫитес пулать. Конкурсӑн пӗрремӗш кунӗнче вӗрентекенсен урок тата воспитани ӗҫне мӗнлерех ирттернине кӑтартмалла пулчӗ. Вӗсен кашни сӑмахне, хусканӑвне, тыткаларӑшне сумлӑ тӳресем хакларӗҫ. Ҫакнашкал ӑмӑртусем хумханупа ҫыхӑннӑ пулсан та вӗсем педагогсен пурнӑҫне ырӑ енне улӑштарни сисӗнет. Енчен те сӑмахра ҫӗнтерчӗҫ-тӗк е лауреат пулчӗҫ-тӗк, вӗсен чуначӗ хыҫалта ҫын пек шӑта пуҫлать. Тӗлӗнсе каймалла ҫын пек улшӑнусем пулса иртеҫҫӗ. Вӗсем хӑйсене ирӗккӗн туйма тытӑнаҫҫӗ тата хӑйсене хӑйсем шанса шанса тата ыттисене вӗрентме тытӑнни вот чи паха япала. Ӑмӑрту икӗ куна пырать. Педагогсен ӑсталӑх лаҫҫине ирттерес енӗпе тупӑшмалла пулӗ. Ҫак тапхӑр хыҫҫӑн тӳресем 5 лауреата суйласа илӗҫ. Вӗсен вара ҫулталӑк вӗрентекенне ыйту тата педагогика канашӗ ӑмӑрту тӗрӗслевне те парӑнтармалла пулӗ. Ҫӗнӗ Шупашкар хулинчен республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Николай Скворцов. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара Регина Кубайкина сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен. Чипер юлӑр.